nga kinabuhi, simpleng panginabuhi. Malipayon ang pamilya, maoy among bahandi. Simple apan sagug magrespeto kami dato. Himsog nga panglawas ang kanunay, namo nga giampo. Meanwhile, 2,000 years later. Okay, Nam. Ano sa ragod ni? Menu ballboards. Pasaka. Palugsong. Ito karukuan. Lahasar GC. Buhay lungsod. Nga. Si wifi. Nga atong outfit mo rataanig amaw. Mamaw sa gandang hari. Nice bang tabi gari view. Dalanaw. Dalanaw man ato ang view boy. Atong sorbihon ng ilahang wifi kay almost a week na kuno wala nag-andar kay murag medyo ilahang tuan. Ilahang di luhag kay nagbalhin sila kuan ba poste sa bot poste baga or poste sa ato ang kung fast ang nadaot basing i-recream pa era to or wa na tarong mga saksak ba ay silang dala no pa panahanap pa dito oh sus naunsa ang problema nato ani unya pasaka jud kana oh tuy minut ayog jud ri George nice kayog umadra awi oh atong ala wow. Maning dalan may tinuod ani. Direkta kay hawan murpas. Pag sikod guys sila ang tapping rubber boy oh. Makaingon gyud dag ang produkto diri ag nyo buhol sa rubber ba limpyo kay oh. Kaingon gyud kagway sagol nga. Manggoy uban nga sagolan nila. Take a look at this oh. Oh, limpyo. Ang uban na. Sagulan ng laguan nga yuta ba or unsa ba kaha sagulan nilag dahon palaman para mabugat ba nga inigaling ana dili maayo ang guma na dili maayo ang guma nga unsa tawag ani product na mas bida datagikan boy ang wire nila laktod layo kay naglaktodan boy dito anang pikas kung ilaha man yung sagulag mga dahon-dahon ang produkto sa guma maot kayo di ba kabantay ka ng guma inig binat ni murag na yung mga balas-balas or na magburot-burot na hinungdan dali ra mabugto imong guma nya maka-timing ka imong guma nga interior imong mapalit na ay yan ang gikan sa produkto nga kuan kaya ana hindi but nga lapok-lapok or unsa ni dahon ni galing auto imong matimingan pagpalit at dali ra kay hiyos imong guma ay bisag tingahan lang ka kay bisag wala na tunok imong ligid hiyos tingahan na lang ka nga kuan tingahan na lang ka nga sitaw ganing matingahan na lang ka kay bisag wala na buslot imuhang ligid ba ng kiyos imuhang kuan interior platan ka ana okay wala ni lagi kuan nang side view sa puting bato boy ito na nauna puting bato nara diri na nato masuta unsa kanindot ang view diri aboy unsa ra gud ni naaraway kita ng elementary bay elementary na bay kana naman itong kamot na boy
Whoop. Kana. Diyan na, maunang dalan mo rin na ibutin, no? Siya, boy. Elementary. Promised land of the country. Relax ata sa ilahang pawayanan rin kayo mura mag... A few inches later. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Relax. Nagiigang na ko na ako ang trabaho ba? Giigang na ta. Apas ang daw tas labay dagang ron. God, please, no! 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 Oh my God! Wow! Pero ang atong buhok diha, secret na. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Pas labay gagang. Kani nga lugar dari aboy. Kani ra gyud ang pinaka lisod. Ayohon kung ay pinaka dugay maayo tungod kay layo pud taon. Nya. Murag isa ra ka buok ang internet diri Mga tao nang hinawa ang taon nga maka-internet kay na may mga ilang mga hinigugma sa kinabuhi nga naslagyo. Nguban nagpa-eskwela sa Ascot. Uban nag-eskwela sa lain-lain mga college na ba? Nya ginanglan kontak sa ilang mga ginikanan di. Birthday. Answer good. Sarga na ba? Og diri ang dapita boy ato nang fast forward ang ato ang video. Kaya medyo murag malangay man gid ani. Kaning dala na boy mao ning dalan padung sa New Bohol, palugsong ba. Nindot kay mga katawhan diri sa New Bohol boy kay almost kada bulan sila magpahina sa ilahang dalan. Og ingana na sila kakugihan mo buhat og dalan. Ug mao man gali na sila mahimong mga DPWH sunod puhon mga henerasyon. Kanang inyohang balay himuon na nagdalan oy. Diha na sila maghimog overpass ba, overpass. 12 seconds later. Hapit na ta boy. Hapit na. Duol na lang. Makabaktas bitaw tag diha unahan boy, makabaktas ta diha duol. Pag abot na to sa duol-duol, baktas tag layo-layo. Pag abot na to sa unahan, layo pa na gamay. Pag abot na to sa nay down, paliko gamay, paliko dito. Diha dapit. Hapit na ta. Baktas gali tag pag abot diha sa nay hapit na, baktas tag layo-layo. Duol na lang. Stop it. Get some help. Yun. Sige tag ayon mahapit. Pero dugay na tayo sige kung hapit. Many months later. I-renovate. Huwag rang wifi dito, hinay. Ako rang kuan, i-align. Ipa-align na. Nagbalik. Ilang gusto dito ang kaso. Nagbalik lang kahapon pa ng Hapon ba? Kuan to, murag sa system to. Ekuro? Hmm? Nakanaro. Ibay, hato na nang tiwason. Ni ara. Ni ara, boy. Pagwapa sa ilang simbahan diri ka, uy. Bantog rang wala hindi ay itong. Uy! Murag mag-fiesta guro ning padapita ba? Laka. Ang kabatan-unan o nagpahina sa ilang simbahan pagkanahit sa mga bata. Ito. Ito bay. 2,000 years later. Simpleng kinabuhi, simpleng panginabuhi. Malipayon ang pamilya, maoy among bahandi. Simple apan sagug magrespeto kami dato. Himsog
nga panglawas ang kanunay, namo nga giampo. Simple lang ni, walay daghang arte, di adunahan apan batasan kay disente. Kayod lang ni nga makakauntir, ni pamilya magkatapo, kanunay nga alegre. Limpyo og presko ang hangin sa kabukiran, kay kami nag-amuma sa atong kinaiyahan. Presko ang pagkaon, kami mismo nagtanom, abunda sa utanon, prutas mga lagot mon. Mumataog sayo, magatiman sa mga hayop, daghan ni gulo haton hangtod ang adlaw mo salop. Kung tintuon say naapadayong nanginabuhi, layo sa kalangas among simple nga kinabuhi. Simple nga kinabuhi, simpleng panginabuhi. Malipayon ang pamilya, maoy among bahandi. Simple apan sagug magrespeto kami dato. Himsog nga panglawas ang kanunay, namo nga giampo. Simple kinabuhi, simple ra nga tao, hugaw man og panit, kinaiya puro anad ni pinupre. Walay dagang arte, kibaw nga makontento, maong kanunay happy. Ang akong kalipay, ang akong pamilya, bahanis kinabuhi nga kanunay anaa, kanunay nagmahal, kanunay nga suporta. Walay paglubad og paghupas bisag kanus. Simpleng pamuyo, kahapsay o kalinaw, walay kagubot, kalami sa paminaw, mapasalamaton sa kada adlaw. Sa haring magbalantay na kanuning nagalanta. Simple nga kinabuhi, simpleng panginabuhi. Malipayon ang pamilya, maoy among bahandi. Simple apan sagug magrespeto kami dato. Himsog nga panglawas ang kanunay, namo nga giampo. Simple nga kinabuhi, simpleng panginabuhi. Malipayon ang pamilya, maoy among bahandi. Simple apan sagug magrespeto kami dato. Himsog nga panglawas ang kanunay, namo nga giampo. Simple nga kinabuhi, simpleng panginabuhi. Malipayon ang pamilya, maoy among bahandi. Simple apan sagug magrespeto kami dato. Himsog nga panglawas ang kanunay, namo nga giampo. Simple lang ni, walay daghang arte, di adunahan apan batasan kay disente. Kayod lang ni nga makakauntir, ni pamilya magkatapo, kanunay nga alegre. Limpyo og presko ang hangin sa kabukiran, kay kami nag-amuma sa atong kinaiyahan. Presko ang pagkaon, kami mismo nagtanom, abunda sa utanon, prutas mga lagot mon. Mumataog sayo, magatiman sa mga hayop, daghan ni gulo haton hangtod ang adlaw mo salop. Kung tintuon say naapadayong nanginabuhi, layo sa kalangas among simple nga kinabuhi. Simple nga kinabuhi, simpleng panginabuhi. Malipayon ang pamilya, maoy among bahandi. Simple apan sagug magrespeto kami dato. Himsog nga panglawas ang kanunay, namo nga giampo. Simple kinabuhi, simple ra nga tao, hugaw man og panit, kinaiya puro anad ni pinupre. Sana all. Hi guys, good afternoon. Thank you for watching and follow the share and come again.